Pernah pakon, dari karena melalui acara Maulud bak uroe nyoe nyang keubeutulan oleh Teungku Abdul Rahman geulakée langkah ulôn rang keunoe bak teumpat nyoe. Maka, oleh ulôn tuan, deungon rahmat daripada Allah, ka dapat ulôn tuan peunuhi akan undangan daripada Teungku Abdul Rahman nyang tuan rasa undangan tersebut muafakat dan sesuai sependapat dengan masyarakat-masyarakat kaum muslimin inong dan agam nyang na bak teumpat nyoe. Maka, melalui hal tersebut, maka dapatlah bertemu ulôn tuan dengan masyarakat-masyarakat nyang na di sinoe, nyang dengan pertemuan nyoe terjadilah akan hubungan silaturahmi antara ulôn tuan dengan seluruh pihak nyang na bak teumpat nyoe, nyang mana silaturahmi nyoe bak seupôt uroe nyoe terjalin dari karena ulôn tuan dan seluruh masyarakat nyang na di sinoe, mandum-mandum geutanyoe bernaung di bawah kalimah syahadatun alla ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah, wa anna Muhammadar Rasulullah. Seuiman, seutuhan, seunabi, seuagama. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Sekali lagi, alhamdulillah. Suatu nikmat nyang rayeuk bagi geutanyoe bersama, di mana nyang sebelum waktu nyoe belum pernah bertemu, duduk berhadapan muka dan bertenang dada yang begitu akrab, yang dengan demikian terjadilah hubungan silaturahmi antara ulôn tuan dengan syedara-syedara ulôn tuan nyang na bak teumpat nyoe. Mohon doa geutanyoe bersama, silaturahmi nyang terjadi bak uroe nyoe bak dapat diabadikan oleh Allah Subhanahu wa Taala untuk selanjutnya di hari-hari yang mendatang. Amin, ya Allah. Kemudian, di ulôn tuan sunggoh untuk rasa sesampainya ulôn tuan keunoe adalah mendapat akan suatu penghormatan. Yang juga penghormatan ini sangat besar dan sangat tinggi bagi ulôn tuan. Kehormatan di mana yang bawa oleh gurée geutanyoe bersama. Geulakée langkah ulôn tuan keunoe bak teumpat nyoe untuk geuyue sampaikan akan tausiah, tausiah kepada saudara-saudara tuan nyang na bak teumpat nyoe. Nyoe adalah bagi ulôn tuan merupakan penghormatan, penghormatan yang besar yang oleh gurée geutanyoe memberi kepada ulôn tuan, yang oleh ulôn tuan selama puluhan tahun, meuploh-ploh thon sebelum pada uroe nyoe, gohlom na dan penghormatan yang diminta akan satu tausiah daripada ulôn tuan. Nyoe penghormatan rayeuk, penghormatan rayeuk. Di ateueh penghormatan tersebut kepada Allah, ulôn tuan aturkan, ulôn tuan ucapkan alhamdulillah, dan kepada Teungku Abdul Rahman, ulôn tuan aturkan terima kasih.